Peren District, Adipang Sub-Division tu ekta neglected circle ase. Rasta bia opor bridge bi nabanai dia nimite busti manu khan bishi diktar pai kena etia tak ahi ase. Development aru progress opor janibo karne Hornbill TV khan Adipang area te jai kena saishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Kohima te hudai sal Hornbill Festival kuri thaka nisna Nagaland te sob district te hoile bi rasta laga festival kurile kiman bhal hobo. Kile mane Hornbill Festival aise koile moikhan etu preparation kuri na thake. To rasta laga festival bi kurise koile at least ek sal te ek bar tu rasta tu banabo paribo la. Etu ekta kotha ase. Kile mane sob district te moikhan laga rasta koise koile bishi bhag pliable nohoi na kacha rasta he bishi ase. Aji Hornbill TV yate Peren District niche te, Peren District laga bitor te Atibung Sub-Division te aina ase. Rasta koa tu tai khan poila pra mati aro pathor tu ulai dise, kintu rasta koa tu itya tak bi yate Atibung Sub-Division, yate Atibung Sub-Division te more than 40 villages ase. Aro itya Atibung pra yate Khelma tak ja laga rasta 52 kilometers nisna ase koise de. Ek bar bi busti manu alkatra laga gun ek bar bi pa nai koise. Itya tak kacha rasta te jai kena ase aro moi la piche te takha apni khan ke dikhai dibo. Itu Atibung pra itu Khelma tak itu jawole laga rasta ase. Kintu apni khan dikha nisna itu nodi par kure aro ajikali alop dry season hua nimite pani tu kumti ase. Kintu summer time te pani bishi gira time te gari tak bi jabo napari kena itya tak ahi ase. To hoi hanging bridge tu banai dise kile, kintu itu main problem tu takan itu 2-3 days bi par pani bishi dangor hoise koile par kuribo napare na, ene rakhi na ase. Moi laga etu Gypsy ase, moi khan bi aji tu pani kumti ase, jai jabo. Hoile bi raining season time te eneka bishi dukh pai na aha laga rasta bi iman bia, etu opor te bridge bi nabanai dia nimite. Yate etu osor te moi la busti ekta ase. Overall, etu laga division, sub-division laga rasta hoile bi ki problem face kuri ase, etu apni khan ke dikhai dibo. Etu age te moi khan logote yate New Beisumpui laga chairman bi ase. To tai khan logote bi kinika kinika hoina apni khan iman sal rasta bi kacha rasta he ase, aro itya bridge bi banai na banai na ase. Kinika hoina apni khan kiman sal enika dukh pai na ahi ase? Etu ami khan dukh pai kena aha tu bosti bana logot logot rasta bi aha nai. Nai kena eneka hoi thake. Etu banai bole government ke koile bi banaibo, banabo koi kena government bi banai kena bi aha nai. Aro etu upor te bi aro main tu ete nodi te pani dangor hoile tu amar khan 4-5 din bi bimar manu khan ke par kuribo napari kene, loi jabo napari kene, amar khan bohi thake. Aro aha ja kura khan bi sob manu digdar pai kene, rasta nimite problem hoi kene, ami khan etu area tu sob manu digdar pai kene, rasta bia nimite thaki ase. To sob district te nijer laga MLA bi thake. Peren laga MLA tu ki itu Atibung area laga side te tu ine kuri dia nai hoile bi kuri dibo koa la bi muk pra ulaise na ula nai? Oh, ami khan area laga MLA sab khan bi poila T.R. Zeliang time te bi kuri dibo tu koise. Kuri dibo, kuri dibo tu koi. Hodai koi. Hoile bi kuri kene dia nai. Itu ase. Thik ase. Bishi kotha nakobo aro moikhan itu busti busti area te jai na ki ki ase itu laga sob apni khan ke dikhai dibo nimite aji yate Atibung Sub-Division te aina ase. Age te itu chairman pra koi dia nisna busti tu banai kena ase, kintu itya tak rasta bi banai dia nai aro bridge tak bi nabanai dia nimite bimar hua time te, emergency hua time te hoile bi taikhan etu nodi par kuribo napare kena bishi digdar pa laga ase. Moikhan etu kot kot district te hoile bi politician khan before and after laga kotha saise koile, election la age te, election la piche te saise koile, eku major changes nathaka laga bi yate Peren District etu Atibung Sub-Division laga bi etu ekta moikhan itya picture dikhai di ase. Moikhan aro piche te jai na, busti busti te jai na apni khan ke rasta hobi ki ki challenges ase apni khan ke dikhai dibo. To moikhan etu itya par kuri na jabo, etu piche te next busti te jai na apni khan ke aro more details tu janai dibo. Atibung town pra moikhan etia moikhan laga destination te jabole adha rasta te pungcha, main destination te napungcha age te moi discolor hoi jabole laga ase. Moi tu bhabise first moikhan etu nodi ekta ekla ase niki bhabisile, aro yate next busti napungcha age te aro ekta nodi moikhan dikhi loise. Yate bi aro bridge nai. Moikhan etia busti manu khan logote bi kotha kurina etu nodi tu Ntangki National Forest laga etu Ntangki River ase koi, etu Peren District te etu bi ekta sabse dangor, ekta dangor nodi ase. Kintu apni khan dikha nisna age te busti New Beisumpuikam khan napungcha age te nodi ekta thakise, aro next etu aro Ntangki River tu aro yate ahi jaise. Apni khan dikha nisna bridge nai, to obviously bridge nathakile tu pani dangor hoa time te tu bishi dikdar hoi na thakibo. Aro yate moikhan yate Bongkolong laga chairman bi moikhan logote ase, to tai logote bi moikhan etu apni khan hoile bi etia moikhan janibole mon thaka tu first time ahi ase moikhan bi. To etu apni khan laga busti yate pra par kuri kena kiman busti aro tate kiman busti ase? Zeliang laga aro Kuki khan laga busti khan bi bishi thakibo. Kiman busti ase aro kinika hoina ena nodi tu iman dangor ase, to pani bishi hua time te kinika apni khan etu par kure? Acha, aji Hornbill TV khan ahi kena ami khan Khelma area laga public khan dukh pa laga kobo time pa nimite bishi khushi paise. Aro ami laga naam to hoile Jangkhongam Hangsing, aro Bongkolong laga village council chairman ase. Etia ami khan hudia nishina, etu nodi to ami khan Khelma area te sob para dangor nodi ase. Dolong nai, ami khan choto time para dolong nathaki na thakise, baba khan time para. Etia tok dolong nathaki na ase. Ami khan Nagaland government logote kiman fight kurile bi action nai. Etu nimite ami khan Bongkolong para Khelma, Assam border tok tu Zeliang aro Kuki 18, 19 village ase. Etu bitor te ami khan rainy season te ami khan kunba bemar hoi kena ahe, kunba tu sub center thaka jaga khan nurse khan duty bi jai, duty ja khan bi nodi par kuribo napari kena time te duty napunche. Aro bosti manu khan bi kunba bemar hoi kena Jalukie hospital jabo, etu nodi dangor hoa time te par kuribo napari kena manu khan bishi dukh pai ase. Bongkolong bosti hobi, aro next phale kiman bosti 17, 18 bosti ase, etu khan bi etu nodi nimite ami khan hodai sal dukh pai kena thaki ase. Aro etu upor te nurse khan sub center kunba bosti te charta pasta jaga te ase. Etu khan duty jabo time te bi takhan bi dukh pai kena nodi dangor hole jabo napara hoi jai. Etu nimite ami khan baba khan aro grandfather khan time para enika dolong nathaki kena eman tok etu ami bi choto time para ami bi etia 52 years punchi jaise. Etia tok bi eko government para action nai. Etu nimite aji ami khan Hornbill TV khan ahi kena ami khan Khelma area laga public khan dukh pa laga kobole time pa tu bishi khushi paise. Ami khan MLA khan hoile bi aro ami khan Nagaland CM hoile bi enika ami khan Khelma area public khan dukh laga tu sai dile bishi bosti manu khan, Khelma area la public khan, leaders khan, sob manu khushi pabo koi kena Nagaland government hoile bi, ami khan AC laga MLA hoile bi, enika public laga dukh tu sai dile bishi bhal hobo, bishi khushi pabo koi kena ami khan dukh laga tu aji koi di ase. Acha. Iman sal ahi ase to apni khan etia MLA nohoile bi state government ke bi apni khan etu appeal nohoile bi chithi khan bi likhi kena, etu bridge khan bi, bridge bi rasta bi bia ase hoile bi bridge tak bi nai to etu apni khan laga side phale pra bi eku koi kena age sal te ena koi kena ahise na nai? Ami khan etu ketiba ketiba hodai sal bi nohoi kena, general election aha time te bi MLA contest kura khan logote bar bar koi thake, administration ama khan Athibung SD office, SDO office te bi chairman union para bi koi thake, GB union para bi kuri ase, aro etu upor te ami khan ZKPO, Zeliang Kuki Public Organization koi kena ekta committee form ase, etu khan tai khan favor para bi kuri thaki ase. Hoile bi itya tok tu action pa nai ami khan government para. Moikhan jana nisna election age te tu itu kuri dibo, itu kuri dibo koa laga bishi ase. Itu bridge kuri dibo koina MLA election na age te MLA sab tu itu bridge kuri dibo koina eku promise kurisna kora nai? Itu tu promise tu ami jana te tu kura nai. Hoile bi ekdom asol dukh pa ami khan Khelma area public khan dukh pa laga tu itu Intangki nodi laga dolong thakile by road tu thik bhal nohoile bi ami khan kunu rokom jabo pare. Kintu road para bi dolong tu ji hoile bi banai dibole request aro kuri ase. Thank you, moikhan ke time dia karne. To itya moikhan yate Atibung subdivision area te ahi kena itya moikhan sob busti laga bitor te ki ki ase apni khan ke moikhan highlight kuri dibo nimite ahi ase. Kintu adha rasta te itya duita nodi pai kena bridge bi nathaki kena itya yate public khan kiman busti ase itu laga busti piche te bi bridge nathaka nimite taikhan itu pani, raining season pani bishi dangor ahise koile aro adha rasta te rukhi jabole laga itu rukhi jai eneka bi experience kuri kena ahi ase. To itya moikhan itu Bongkolong laga village council chairman pra koa nisna age te New Beisumpui laga chairman bi koi dise, duita busti laga mojot te aro eneka bridge nathaki kena bishi digdar pai kena itya ahi ase. MLA bi ase, moikhan laga nijor laga MLA representative bi ase, state government bi eneka public khan dukh pai kena at least rasta tu chari dibi. Moi tak bi discolor hoi ase. Hoile bi at least bridge hoile bi banai dise koile public khan nimite taikhan bi service itu alag busti alag district te at least taikhan itu rasta aro bridges khan bi banai dina aha nisna itu banai dibole request kuri ase. To ahibi adha rasta te aro nodi pabo na nai guarantee nai, moikhan bi first time ase. Hoile bi jai na aro busti bitor te bi ki itu Khelma area Atibung subdivision bitor te ki hoi ase apni khan ke dikhai dibo nimite Hornbill TV khan aji whole din birai na apni khan ke dikhai dibo aro next busti te moikhan aro jabo. Itya moi Dhansiri nodi te khara kuri kena ase, moi la piche te ase koile itu next village tu Pedik, itu Dima Hasao la district hoi jaise, aro moi la itya age side hoise koile Khelma busti hoi jaise. Aji Hornbill TV khan yate Khelma busti te ahi kena boundary te moikhan laga Nagaland busti khan bi kinika bohi ase, itu apni khan ke dikhai dibo nimite yate punchi na ase. To itu Dhansiri nodi ase, aro closest village tu itya yate pra itu Dhansiri nodi pra Khelma busti ja tu 3 kilometers hi ase koise. Kintu itya moikhan border thakile bi sobse osor Assam connecting laga road tu itu laga rasta ase. Hoile bi government hoile bi concerned authorities hoile bi itu rasta nabanai na nimite bishi busti manu bi bishi digdar pa laga ase. Itu Khelma busti laga ekla nohoi, itu Kebai Khelma area circle te thaka sobse connecting Assam te jabole laga tu bishi bhag tu itu rasta he loi kena taikhan marketing hoile bi osor hua nimite marketing hoile bi yate itu rasta he sob loi kena jai. Kintu rasta nabana nimite itya busti manu khan hoile bi digdar pai na, bishi digdar pai na. Poila pra ekbar bi rasta banai dia na koise government pra. To yate moi logote Khelma laga chairman bi ase. To itya apni khan itu Khelma hoi, apni la busti tu yate ase. To Khelma pra yate Assam la tu 3 kilometer ase. Hoile bi kintu rasta tu kinika apni kun pra kinika maintain kuri kena nohoile bi government pra bi rasta ekbar bi banai dise na banai dia nai? Welcome Hornbill TV. Ami khan aji first time media khan ahi kena ami khan laga Khelma bosti recognize to 1906 pra aji 2023 yate aji first time Hornbill TV khan aha pra bishi khushi janai dia ase. Aro ami khan yate itu side hoile Assam, itu side te Nagaland ase. Ami khan laga government, Nagaland government khan pra nabana pra, village council khan pra ami khan 3 kilometer to ami khan nijor bosti laga develop olop solop aha laga pra he ami khan banai kena itya koisurut cholibo pare, pathor olop solop halise, itu pra ami khan pani girise koile ami khan jabole napara hoi jai. Itu karne ami khan laga Nagaland government khan bi itu madad kuribi koi kena appeal kurise. Aro ami khan Kabai Khelma, Khelma area laga itu 19 village to Kiphire jabole laga 19 kilometer he ase. Ami khan Jalukie jabole laga to 72 kilometer ase. Aro Kiphire bazar te to sob saman pai. Aro Jalukie laga saman pra bi dam komti ase Assam te. Etu tina hobi, loha hobi, ki hobi, sob Assam te pai. Ki hoile ami khan Nagaland te bazar khabole laga to besi dur te ase. Aro yate area khan dukh sukh manu ase. Yate to 19 kilometer te jai kena sob 19 village khan to yate he jai kena bazar hapta te ek bar Monday te bazar thake. Etu koi dia ase. Aro etu 60 kilometer hoile Maibang pabo, four lane pabo, railway station bi pai. Yate pra ami khan sob jinis pai. Etu karne ami khan laga etu Assam, etu Pidik Dima Hasao para to black topping hoi kena Maibang tok bhal pra thaki ase. Hoile ami khan laga Nagaland, itya Dhansiri pra Khelma tok 3 kilometer ase. Etu rasta besi bia hoi kena ami khan laga area manu 19 village khan to digdar pai kena etu pra he ami khan Hornbill TV khan lote bi request korise, government khan lote bi request kori ase. Aro ami khan laga 1906 time pra etu rasta khula to 2 sal, 3 sal he ase etu khula to. Ami khan nijor bosti area aro bosti manu khan job card poisa olop solop pa time te he ami khan etu rasta banai kena ami khan itya tok sob 19 village to choli ase koi kena apni lote janai dia ase. Acha, moi janibole mon tu etu rasta maintain kuribo nimite apni age te koise 19 village na. To apni khan etu bosti bosti te poisa collect kuri kena etu rasta bi maintain kuri ase na, na kenika ase? Khali Khelma bosti pra he ami khan etu rasta to banai ase. 19 village pra to etu maintain kora nai. Ami khan Khelma village laga develop 1 taka 2 taka aha time te he ami khan khuli. Aro ekta kobole mon thaka, ami khan yate pani kheti, majot te pani kheti thaka khan bi, kheti malik khan bi, etu ami khan laga lifeline ase, ami khan sob manu khan karne ase koi kena mati bi donate kori kena di kena ami khan nijor laga kheti, nijor laga kha lua laga jaga hoile bi ami khan donate kori kena dia ase. Acha, itya Khelma aro yate jabole laga to hoi, apni khan itya sai ase. Kintu Kebai Khelma area laga itya Hornbill TV khan bi ahina sob busti busti sob birai na ase. Rasta sob ekta sob kacha road te ase. To apni khan etu rasta maintain kuribo nimite etu Kebai Khelma area khan he sob busti busti pra collect kuri kena maintain kuri ase na, na department pra, PW department nohoile bi ahi kena kuri dia laga ase? Ami khan bosti bosti pra laga poisa develop pra he kuri ase, aro department PWD bi madot nai, aro government side laga bi madot nai. Aro ami khan nijor nijor laga bosti laga poisa develop pra he etu maintain kuri kena sal sal te main collect kuri kena he etu Zero Point side laga, Athibung side laga rasta khan bi ami khan etu collect kuri kena etu Inkyo to Enke Singram laga bi ami khan ja sal te, etu sal te village soita satta, Inkyo, Enke Singram, Ngoluong, Sogiet, etu khan sob mili kena ami khan 2 din banai ase. Poisa bi etu job card laga poisa 8000, 8000 collect kuri kena village village te, aro village la authority, chairman, secretary, VDB secretary khan mili kena ami khan nijor mon di kena pathor, nodi pra pathor bukhi kena ami khan hali kena, itya bi Enke Singram to Inkyo la majot laga bi Koisrut cholibo para laga etu rasta banai ase. Thik ase, thank you. Itya moikhan overall aji Atibung sub division te Hornbill TV jua kali pra aji 2 din moikhan loi kena taikhan laga busti busti te jai na itya moikhan rasta hoile bi public laga property, school hobi, sub center hobi, moikhan sob sai kena itya ahi ase. Aro itya moikhan last point itya yate ahina thaka tu etu Khelma pra Assam connect, Dima Hasao connect kura la tu 3 kilometers he ase. Etu 3 kilometers nearest connecting point hua nimite taikhan nijor Khelma busti pra etu rasta tu kacha road hoile bi at least pathor khan taikhan he maintain kuri kena itya tu jai ase. Kintu itya state government hoile bi ekta focus nohoile bi ekta sai dibole laga tu enika connecting point. Itya Khelma pra sai ase hoile bi neighboring villages, 19 villages khan hoile bi etu rasta he short hua nimite Assam te hoile bi taikhan etu jai na ki ki saman kha saman hoile bi marketing itya ja laga itya moikhan chairman logo pra huni paise. Etu opor te overall yate Kebai Khelma area te rasta maintain kura tu sob ekta public contribution he, department nohoina department aro state government pra sai dibole laga opor te etia bosti manu he tai khan nijor council laga side phale pra contribute kuri kena rasta tak, e rasta etia tak maintain kuri kena tai khan he jai ase. To maintain upai nathaki kena tai khan he maintain kuri kena jai ase. Aro etu opor te first time moikhan etia Kebai Khelma area te hoile bi Hornbill TV khan, media khan he first time enika bishi sal piche te ahi kena tai khan laga cover kuri dia laga tai khan bi etu janai di ase. Overall ekta major tai khan etu appeal kura, tai khan government ke bi request kura laga tu main tu connectivity laga concern, etu rasta tu sai dile connecting etu Assam, Manipur, Nagaland connecting area laga tate alag alag jaga location te bi rasta bishi bia hoina abandon kuri dia laga rasta bi bishi ase, aro etu bi ekta important connecting point ase. Enika yate Assam Dima Hasao connect kuri kena tai khan etu ki ki facilities hoile bi, ka saman hoile bi sa laga. Hornbill TV khan etu public concern loi kena aji Atibung sub division area te ahi kena public khan, bosti khan manu hoile bi kinika suffer kuri kena, kinika government bi sai dile bhal hobo, etu laga tai khan laga concern loi kena apni khan ke aji Atibung sub division laga etu kinika challenges ase, etu apni khan ke dikhai di ase. Aji nimite mani ase, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Khelma.